Амигдала у сӕрымагъзы чысыл хай. Йӕ сӕйрагдӕр хӕс у тӕссаг уавӕрты бӕлвырд хъуыдымӕ ӕмӕ архайдмӕ рцӕуын, хи ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй сӕрмагонд уынаффӕтӕ рахӕссын. Амигдала баст у мысинӕгтӕ ӕмӕ тасдзинады ӕнкъарӕнтимӕ. Цы хуызы скусы йӕ амигдала, йӕ цард профессионалон куыстимӕ баст кӕмӕн у, уыцы адӕймагӕн? Уый иртасӕм нӕ программӕйы. Абон не мныхасгӕнӕг у Сыгъдӕг Мады Майрӕмы Ираргъуаны сауджын Хъуысаты Игорь. Дӕ бон хорз, фыд Игорь. Дӕ бон хорз, Людмила. Бузныг, кӕй дын сразы дӕ немӕ аныхас кӕнынмӕ, уымӕн. Фыд Игорь, Хуыцау чи у, кӕнӕ та цы у, дӕумӕ гӕсгӕ? Хуымӕтӕг фарста нӕу. Иуырдыгӕй, иннӕрдыгӕй та чырыстон дины ис ын ахӕм хуымӕтӕг дзуапп, кӕцы адӕймаг фехъусы йӕхицӕн зӕрдӕмӕцӕугӕ ныхас, Хуыцауы уарзондзинад. Эросы ныхасимӕ адӕймаг хъуамӕ бамбара алцыдӕр. Хуыцауы кой цы кӕнынц, цы йӕм кувынц, цы нывонд ын хӕссынц. Хуыцау иуырдыгӕй у тынг дард адӕймаджы сӕрызондӕй. Нӕй нӕм уыйбӕрц сӕрызонд, цӕмӕй йӕ бамбарӕм. Иуырдыгӕй та Хуыцау йӕхи ргом кӕны. Ӕмӕ фыццаджыдӕр нын йӕхи ргом кӕны куыд уарзондзинад. Хуыцаумӕ ис тӕрхон, раздзинад. Фӕлӕ уарзондзинад дзы куы айсай, уӕд йӕ тӕрхондзинад дӕр нӕ бамбардзыстӕм. Хуыцауыл чи не ууӕнды, уыдон афтӕ фӕзӕгъынц, баууӕндын ма мын ӕй кӕнут, стӕй ма мын ӕй равдисут, цӕмӕй ӕз баууӕндон Хуыцау и, зӕгъгӕ. Куыд ӕй ис равдисӕн уый? Иу ахӕм адӕймаг уыдис, Никон Воробьев, зӕгъгӕ. Уырыссаг адӕймаг, ахуыргонд. Бирӕ зонддзинӕдтӕм бӕллыдис, цалдӕр институттӕ фӕцис, философи ахуыр кодта, фӕлӕ уӕддӕр цы агуырдта, уый йӕ бон ссарын нӕ уыдис. Цыдӕр рӕстдзинад, цыдӕр мӕнӕ цӕмӕ цӕрӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ахӕм хъуыдымӕ ӕрцыдис, ӕмӕ йӕ цардыл йӕ къух сиса, зӕгъгӕ. Фӕлӕ, дам, уыцы рӕстӕг куы рхъуыды кодтон мӕ сывӕллоны рӕстӕг, уӕд, дам, Хуыцауӕн дзурын, кӕд дӕ уӕд мӕм дӕхи раргом кӕй сты хуызты. Хуыцау, дам, йӕхи куыддӕр раргом кодта. Куыд ын раргом кодта, уый нӕ зонӕм, нӕ йын ныффыста. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕ, дам, афтӕ уыцы дургондӕй сфӕлмӕн ис. Хуыцау дзы фарн радта йӕ зӕрдӕмӕ, йӕ удмӕ. Дӕс адӕймаджы куы райсӕм, уӕд алкӕйдӕр куы бафӕрсӕм, ды куыд баууӕндыдтӕ Хуыцауы изӕр, ды та куыд баууӕндыдтӕ, уӕд алчидӕр ратдзӕнис дӕр йӕхи дзуапп. Фыд Игорь, ныртӕккӕ мах стӕм Нары, Къостайы райгуырӕн хъӕуы. Ӕмӕ Къоста дӕр чырыстон динмӕ хуымӕтӕджы не рбацыди. Куыд уыди йӕ истори афтӕ? Цыбыртӕй йын ис радзурӕн? Куыд бирӕтӕ, Къоста уыди сывӕллонӕй аргъуыд, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ, йӕ дин, йӕ ӕууӕнкдзинад ӕрбацыди йӕм, азты адӕймаг куы уыдис, афтӕ. Йӕ сӕрызондӕй, йӕ зӕрдӕ йӕм ӕрбацыдис, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Йӕ иу уацы фыссы, Конечно, никакая мудрость не сравнима с христианской, которую я искренне хотел бы исповедать всю жизнь. Советую вам. Уый фыссы сауджын чызгмӕ. Уыцы ныхӕсты ис, ӕвӕццӕгӕн, йӕ мӕнӕ йӕ чырыстондзинад. Куыд ӕй бамбӕрста, куыд ӕм ӕрцыдис, ӕмӕ йӕ дарддӕр куыд ӕххӕст кӕнынмӕ хъавы, уый. Стӕй, куыд махӕн дӕр зӕгъы, советую вам. Дарддӕр та адӕймаг йӕхӕдӕг ӕй хъуамӕ равзара. Мӕнӕ йӕ цы аргъуаны йыл саргъуыдтой? О, ам кӕддӕр уыдис, ӕвӕццӕгӕн, хъӕдын аргъуан. Сёдӕй нудӕсӕм ӕнусы сарӕзтой йӕ дурӕй. Ам Нары ис рагон дзуарӕн иуӕндӕсӕм ӕнусӕй амад. Ирыстоны бирӕ кӕмтты афтӕ амадтой аргъуантӕ. Зӕгъӕм, дзы уыдис рагон аргъуан. Зӕгъӕм, Зруджы Майрӕмы, Мады Майрӕмы аргъуан, Зруджы Мады Майрӕм, Зӕрин Мады Майрӕм. Мӕ дзы самадтой нудӕсӕм ӕнусы ног аргъуан дурӕй, йӕ бынӕттон цы дур уыдис, ахӕм дурӕй. Мӕ раздӕр дзуары бынӕттӕ уыдысты ӕви аргъуантӕ сӕ фыццагыл? Ис ахӕм кувӕндӕттӕ, зӕгъӕм, Санибайы Хуыцауы ном конд. Ӕмӕ йӕ бындур у рагон, йӕ бынаг дуртӕ дӕр рагон сты. Уӕлоздӕр та дзы амадтой, бынӕттон цы дур уыдис, зӕгъӕм, нудӕсӕм ӕнусы рӕстӕджы. Сёд ныппырх ис советон рӕстӕджы, мӕ та йӕ ногӕй мӕнӕ йӕ комӕй чи рацӕугӕ адӕм, уыдон та йӕ бацалцӕг кодтой ног дурӕй, афтӕ, йӕ этаптӕм гӕсгӕ. Зӕгъӕм, Кесаты хъӕу уым дӕр афтӕ у. Зӕронд бындурыл зӕронд дуртимӕ ног дуртӕ. Бӕтӕхъойы зӕронд дуртимӕ ног дуртӕ. Ома, чырыстон дин куыд парахат кодта, кувӕн бынӕттӕ дӕр афтӕ сындӕггай аргъуантӕ хонын райдыдтой. Ирӕттӕ сӕ хуыдтой дзуӕрттӕ. Дзуар у крест, дзуары вӕрд, дзуары фтауӕн. Йӕ этимологи у рагон. Дзуар. Ӕрмӕст ирӕттӕ йӕ нӕ хонынц, афтӕ уыцы ныхасӕй пайда кӕнынц бирӕ кавказӕгтӕ. Дзуар, крест. Низ дӕр ма хуыдтой афтӕ дзуар, уымӕн мӕ-иу дзуарӕй-иу алыг кодтой. Йӕ куы-иу срӕгъӕд ис, уӕд дзуары бын йе рхуссайрӕгтӕ, уыдон аргъуан дзургӕ дӕр нӕ кӕнынц. Уыдон дзурынц дзуармӕ, дзуары бынмӕ. Мах та аргъуанӕй баззадис. Аргъуан ома аргъауын, кӕсын. Уымӕн ӕмӕ чырыстон дин у чиныгджын дин у. Кӕд Хуыцауӕн йӕ цот стӕм мах ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ, уӕд, зӕгъӕм, нӕ куывтыты чиныджы цӕмӕ вӕййы фыст «Раб Божий», зӕгъгӕ? Ныййарджыты дӕнцӕгӕй рахӕссӕм. Мах нӕ ныййарджытӕн чи стӕм, сӕ хъӕбултӕ. Фӕлӕ ныййарӕг загъта, мӕнӕ уый бакӕн, уый сараз. Уырдӕм ацу, уырдӕм ма ацу. Уый цы у? Мӕнӕ цыма сахайраг у афтӕ. Сахайраг Абайты Васойы этимологимӕ гӕсгӕ рагон ныхас у, мӕ дзы афтӕ фыст ис: делатель, аразӕг. Цин загъта, уый аразы. Хуыцау загъта, уарзгӕ кӕн дӕхионы, адӕмы уарз, раздзинадмӕ бӕлл. Уый цы у? Ӕвзӕрдзинадмӕ та ма цу, фыдбылызтӕ ма араз. Загътой дын, кӕныс ӕй. Ӕнӕзӕгъинаг митӕ чи аразы, уый уымӕн у цагъайраг. Хуыцауы хабӕрттӕ чи аразы, уый та Хуыцауӕн цагъайраг. Уарзондзинады цагъайраг дӕн, зӕгъгӕ. Ирон адӕймагӕн йӕ удысконд дӕр афтӕ у ӕмӕ сӕрыстырдзинадӕн бирӕ и. Ӕмӕ уыцы ныхас бирӕты сдзурын фӕндгӕ дӕр нӕ фӕфӕнды. Ома, йе рмӕхи цагъайраг куыд схонон? Хъуамӕ йӕм лӕмбынӕг ӕркӕсӕм. Дӕ ныййарӕгӕн дӕ цагъайраг загъта дын ӕй, бакӕн ӕй. Уыдон куыд ма хъуамӕ уа? Мӕ кӕд Библи дӕр бынтон раст загъд не рцыди. Нӕ хъус, нӕ хъусмӕ ӕрцӕуы. Раздӕр ӕй хорз ӕмбӕрстой. Рагон рӕстӕджы йӕ хорз ӕмбӕрстой. Уымӕн ӕмӕ-иу хъӕбул дӕр йӕ ныййарджытӕн йӕхи цагъайраг хуыдта. Та йӕ ӕмбарынц мах стӕм. Дӕлдзиныг нӕ кӕнынц ома. Хъал адӕм стӕм. Фӕхудӕд мыл хъалты, Къоста куыд фыста. Адӕймаг йӕхи афтӕ схона, хъуамӕ дӕхи сӕрныллӕг кӕнай Хуыцауӕн. Хуыцауӕн та кӕм сӕрныллӕг кӕныс, уым та кӕныс раздзинадӕн, уарзондзинадӕн. Уарзондзинадӕн цагъайраг чи нӕу, уый у цагъайраг фыдбылызтӕн. Хуыцау йӕхӕдӕг афтӕ загъта, нал уӕ хон цагъайрӕгтӕ, фӕлӕ хонын ме мбӕлтты. Цагъайраг, дам, нӕ зоны йӕ хицау цы аразы, уый. Дзуӕрттимӕ балцӕй рахонӕм, ӕвӕццӕгӕн, крестовый поход кӕй хонынц, уый. Чырыстон дины истори уый бынтон хорз хъуыддаг нӕ уыди, цыма йыл къӕм абадти диныл, афтӕ. Ды та уыцы хъуыддагмӕ куыд кӕсыс? Ахуыргонд историктӕм ис ахӕм ныхас, исторический контекст. Мӕм афтӕ куы ркӕсӕм, ӕрмӕст хъуыддаг нӕ, фӕлӕ ма йӕ алфарс цы уыдис, уӕд уыды рӕстӕг, уӕд адӕймаг дзырдтӕ бамбары ахсджиагӕй. Йӕ балцы хъуыды уыдис хорз. Мӕнӕн мӕ хъуыдыйы афтӕ вӕййы, зӕгъӕм, ӕрвӕртӕ Хетӕджы къох табу йӕхицӕн. Зӕгъӕм, исты адӕмыхаттӕй сӕхи фӕкодтой, мӕ ирӕтты нал уадзынц алы сӕрддӕр уыдӕм кувынмӕ цӕуын. Уӕд ирӕттӕ цы бакӕниккой? Ӕмӕ гӕсгӕ ӕппӕт дунейы ирӕттӕ ӕрӕмбырд уаиккой ӕмӕ баныхас кӕниккой ӕмӕ иу балц скӕниккой уырдӕм, цӕмӕй йӕ фӕстӕмӕ сӕхи фӕкӕной. Ирам дӕр афтӕ куыддӕр рауадис. Дӕр адӕмы хатыр бадис мӕ чырыстон кувӕндӕтты сыгъдӕг бынӕтты ӕрмӕст сӕхи нӕ фӕкодтой, фӕлӕ мӕ уадзгӕ дӕр нӕ кодтой. Кувӕг адӕм иуырдӕм чи цыдис ӕнӕ хӕцӕнгарзӕй, уыдон-иу бафхӕрдтой. Бирӕтӕ-иу хӕдзармӕ дӕр нӕ ӕрбаздӕхтысты. Йӕ контекстмӕ куы ркӕсӕм, уӕд ӕй бамбардзыстӕм, йӕ хъуыды уыди раст. Алы адӕмыхатт дӕр афтӕ бакӕниккой, цыфӕнды диныл хӕст дӕр. Мадам, куыд кӕсы, цы цау искуыд сахадыдта нӕ уый ӕмткӕй дины ахадындзинадыл бирӕ азты фӕстӕдӕр ма? Ӕцӕгӕн, уыдис дзы хорздзинӕдтӕ дӕр. Фӕлӕ адӕймаг хӕцӕнгарз йӕ къухмӕ куы райсы, уӕд ӕдзухдӕр тӕригъӕд кӕны. Йӕ рабон дӕр фӕсивӕдӕй бирӕтӕ хӕсты быдыры сты, ӕрбацӕуынц. Мах сын афтӕ фӕзӕгъӕм: йӕ хъуыды хорз у, ды дӕ цард снывонд кодтай, дӕ де рдхорды сӕрыл хӕцыс ӕмӕ дӕ фыдыбӕстӕйы сӕрыл хӕцыс. Фӕлӕ уӕддӕр дӕ къухӕй сараз цыдӕр фыдбылыз. Ӕмӕ Хуыцау фӕндӕй куы фӕуа хӕст, уӕд ыл ӕдзух фӕсмон кӕн, Хуыцауимӕ дӕ уд сдзӕбӕх кӕн, уымӕн ӕмӕ и фӕстӕ дын зын уыдзӕнис. Хуыцау уӕд ӕфхӕры уый фӕстӕ? Иу сыгъдӕг афтӕ загъта, Хуыцау никӕй ӕфхӕры. Мӕнӕ зӕгъӕм, адӕймаг йӕхи уӕлхӕдзарӕй раппӕрста, йӕхи ныппырх кодта, Хуыцауӕй бафаудта, Хуыцауӕй бафхӕрдта йӕхӕдӕг. Хуыцау ын загъта, раджы дӕр ма йӕ бакӕ, афтӕ не мбӕлы. Мӕнӕ мад йӕ сывӕллон куыд бахъахъхъӕны, артмӕ ма бавнал, цыргъагмӕ ма бавнал. Фылдӕр бакӕны, мӕн кӕй аххос, йӕ мадӕй бафхӕрдта йӕхӕдӕг, йӕхӕдӕг йӕхи алыг кодта, йӕ цӕст скъахта, йӕхи басыгъта. Ам дӕр афтӕ Хуыцау никӕй фауы. Хуыцау дӕтты ӕгъдау, Хуыцау дӕтты адӕймагӕн царды фӕндаг. Мӕ адӕймаг уыцы царды фӕндагӕй куы агӕпп кӕны галиуырдӕм, уӕд ын кӕй аххос? Зонӕм ӕй, ам туристон кластер аразынмӕ хъавынц, уый. Ды куыд кӕсыс уыцы хъуыддагмӕ? Мӕнӕ дзы аргъуан туристтӕн фыццаг бынат кӕдӕм ӕрбацӕуой, уый куыд фӕзындзӕни уыцы хъуыддаг нӕ уый комы, стӕй нӕ уый адӕмы удварныл, Ирыстоны адӕмы удварныл, ӕмӕ ахӕм бынат куы саразой, уӕд? Ай у рагон бынат. Аланты бынат. Иртасджытӕ зӕгъынц, ам уыдис сахар кӕддӕр, алайнаг сахар. Къоста дӕр уый тыххӕн райгуырдис ам. Ахӕм адӕймаг уый тыххӕн райгуырдис ам. Хуымӕтӕджы нӕ райгуырда? Кӕддӕр дзы ам хуымӕтӕг бынӕттӕ не сты. Ӕмӕ дзы рагон культурӕ ныййардта ахӕм адӕймаджы. Стӕй Колыты Аксо йӕ фыдардыгӕй уыдис. Нары бӕстӕйы зынгонд адӕм рацыдысты. Лабӕйӕгтӕ дӕр кӕддӕр ацы бынӕттӕй цыдысты уырдӕм, уыцы ирӕттӕ. Алцӕмӕн дӕр хъуамӕ фӕтк уа. Нӕ республикӕ, нӕ адӕм, нӕ бӕстӕ, нӕ паддзахад хъуамӕ фӕтк скӕна. Цы мбӕлы мӕ цы не мбӕлы ӕрбацӕугӕ адӕмӕн. Ер мах фӕззӕджы уыдыстӕм Сергиев Посады. Уым сыгъдӕг бынӕттӕ ис, рагон бынӕттӕ, моладзандон. Мом алдзӕр фыст у. Цы хуызӕнӕй цы дарӕс хъуамӕ ӕрбацӕуай, дӕхи куыд дарай. Кӕдӕмдӕр нӕй цӕуӕн, кӕдӕмдӕр та ис. Кӕдӕмдӕр ӕрмӕст сауджынтӕ, моладзантӕ сӕ бон у бацӕуын, кӕдӕмдӕр та сӕ бон ӕнӕуый хуымӕтӕг адӕмӕн сӕ бон нӕу цӕуӕн. Кӕмдӕр нӕлгоймӕгтӕ сӕ бон у бацӕуын, сылгоймӕгтӕн та сӕ бон нӕу цӕуын. Уый ӕппӕт дунейы дӕр афтӕ у. Мысыры ис рагон моладзандон. Мӕ дзы иу бынат ис, мӕ дзы афтӕ хахх скодтой. Уыцы хахы цур сылгоймӕгтӕ ӕрлӕууынц ӕмӕ дардӕй фӕкӕсынц, кувынц, дарддӕр ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕ сӕ бон у бацӕуын. Ам дӕр афтӕ, кӕд туристты бахуыдтам, уӕд сын ӕппӕт дуӕрттӕ нӕй гом кӕнӕн, уымӕн ӕмӕ мах дӕр искуыдӕм куы цӕуӕм, уӕд нын ӕппӕт дуар нӕ байгом кӕндзысты. Алцӕмӕн дӕр ис йӕхи ӕгъдау, йӕхи фӕтк. Ӕмӕ ардӕм дӕр адӕм цӕуынц ӕртӕккӕ дзӕвгарӕй ӕмӕ хъуамӕ ӕмбарой, кӕм сты, уый. Ис ӕм ӕгъдау, сӕхи фӕтк, ис дзы. рагон дзуӕртты. Кӕмдӕр ис бацӕуын, кӕмдӕр та дардӕй. Кувын дӕ фӕнды бацу, кӕцыдӕр ран дзы ис акув, кӕмдӕр кӕм дардӕй, кӕм ӕввахсӕй. Цӕмӕй нын у тас, цӕмӕй цавӕрдӕр хабӕрттӕ фесӕфдзысты ӕмӕ фесафдзыстӕм, Ерман ацы нӕ дуӕрттӕ кӕй байгом кодтам се ппӕтӕн, уый тыххӕй? Ницы фесӕфдзыстӕм. Мах нӕ фыдӕлтӕ бацыдысты ӕппӕтдунеон цивилизацимӕ. Къоста уый тыххӕн фыста «Вселенная Отечество мое». Ирӕттӕ рагӕй разысты хӕхбӕстӕй быдырмӕ, быдырӕй фӕстӕмӕ хохмӕ, мӕ дыууӕрдӕм кӕнӕм, хуыздӕр ахуырдӕтты ахуыр кӕнӕм Уӕрӕсейы, ӕппӕт дунейы. Развӕлгъау нӕ бон куыддӕр бахъахъхъӕнын у нӕхи дӕр, адӕмы, уыцы туристты дӕр, цы нӕ хъӕуы кӕнын хи цӕмӕй бахизын хъӕуы дӕумӕ гӕсгӕ? Хъуамӕ нӕхӕдӕг нӕхи ахуыр кӕнӕм ӕгъдау, чъизи дзыхӕй ма дзурӕм. Карз нозт йӕхи бынаты ис. Бынтондӕр куы нӕ уаид, уӕд хорз, фӕлӕ ис. Кӕмдӕр тамако ис дымын, кӕмдӕр та нӕ. Ермӕ нӕ ССМ-мӕ куы ацӕуӕм, уым бынтон уӕлдай нӕу. Нӕ журналисттӕ, нӕ уый адӕм, уым сын фӕзӕгъынц, сӕр бабӕтт, мӕ йӕ бабӕттынц. Нӕлгоймӕгтӕн зӕгъынц, дӕ дарӕсы фӕчъи хъуамӕ даргъ уа, цыбыр хӕлӕфты ма ацу, зӕгъгӕ. Мӕ иу дӕр зондсмӕ цы кӕнынц. Сахуыр сӕ кодтой, сӕхи дӕр сахуыр кодтой, стӕй ӕрцӕуӕг адӕм дӕр сахуыр кодтой. Мах дӕр хъуамӕ уыцы хабӕрттӕ ӕмбарӕм, зонӕм сӕ, нӕхӕдӕг нӕхицӕй хъуамӕ райдайӕм. Мӕ цыма афтӕ у, уыдон ацы хъуыддаджы тыхджындӕр сты, афтӕ уайы. Уый ирон адӕймаджы цавӕрдӕр миниуӕг у, уыцы хъуыддаджы лӕмӕгъдӕр цӕмӕ стӕм. Йӕ позитивон хабар уый у, ирон адӕймаг границӕты сӕрты ахизы мӕ сахуыр кӕны ӕндӕр культурӕтӕ, бамбары, дуне чингуытӕ бакӕсы, ӕвзӕгтӕ сахуыр кӕны. Фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕй куыддӕр зыдтой, ӕндӕр бӕстӕмӕ ацӕугӕйӕ, ирондзинад нӕ сафын, зӕгъгӕ, ӕндӕр ӕвзаг сахуыргӕнгӕйӕ, мӕхи ӕвзаг нӕ ферох кӕндзынӕн, зӕгъгӕ. Ныр та нын куыддӕр ӕндӕрхуызӕн уайы. Фӕсарӕнмӕ ацӕуӕм кӕдӕмдӕр, нӕхи та ферох кӕнӕм, зӕгъгӕ, кӕмдӕрты. Адӕймаг цыдӕр бындурыл хъуамӕ лӕууа. Нӕ бындур у, мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕн цы ныууагътой, уый. Махӕн дӕр бындур нӕй. Фыд Игорь, кӕцы ран стӕм, уый ма нын радзур. Стӕм рагон аланты арӕнты, нӕ фыдӕлты арӕнты, стӕй ма сыгъдӕг бынаты бын стӕм, мӕнӕ ӕрбацыдыстӕм. Табу йын уӕд, ардӕм нӕ фыдӕлтӕ дӕр цыдысты, нырыккон адӕм дӕр, чи йӕ нымайы, чи йӕ зоны, уыдон ӕрбацӕуынц, бакувынц, сӕхи бафӕдзӕхсынц. Хуыцауӕй йӕ хӕрзтӕ ракурынц. Кӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн-иу, Къоста йӕ фыд, йӕ фыды фыд дӕр-иу ам куывтой. Ацы ран кӕмдӕр Къостайы мад йӕ мард ам ӕвӕрд у, амы бынат ссардтой. Мӕнӕ цыма лӕгъз бынӕттӕ сты, фӕлӕ дзы кӕддӕр дзы цард гуылфгӕ кодта. Стӕй Цӕгат ӕмӕ Хуссар кӕм баиу вӕййынц, уыцы бынат стӕм Ирыстонӕн йӕ астӕу. Нӕй ирӕттӕм нӕ уыди дзырд дин, зӕгъгӕ. Ирон дин уый ӕрхъуыдыгонд у, зӕгъгӕ. Ис ӕгъдау, дин та нӕй. Ирон динӕн ӕмбарынад и дӕумӕ гӕсгӕ? Ныхас, зӕгъгӕ, ирон дин цӕгӕйдӕр мах фӕцахат фехъуыстам, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ иу 10 азы размӕ афтӕ. Никуы уыдис. Цӕгӕйдӕр ӕй нӕ фыдӕлтӕ афтӕ нӕ хуыдтой. Дзырдтой-иу мӕнӕ дин, ома пысылмон дин, дзырдтой мӕнӕ чырыстон дин. Фӕлӕ иумӕйагӕй та ӕппӕт дӕр хуыдтой дин, ома дин, диныл хӕст адӕймаг у, кӕнӕ, зӕгъӕм, дин райста, зӕгъгӕ, афтӕ-иу дзырдтой. Мад нӕм куыд кӕсы, цӕмӕ афтӕ у цӕстӕнгас бирӕ адӕмтӕм ӕмӕ чырыстон дин ӕмӕ ирон ӕгъдауы хабӕрттӕн баиу кӕнӕн нӕй? Ма сӕм хӕццӕ кӕнут, зӕгъгӕ. Иугӕр райста чырыстон дин, уӕд цӕргӕ кӕнут чырыстон ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ Советон Цӕдисы рӕстӕджы. Паддзахадон идеологи афтӕ карз уыди, динимӕ тох кодта, дины хабӕрттимӕ. Ӕмӕ цалдӕр фӕлтӕры афтӕ цардысты ахӕм хъуыдыимӕ, ома мӕнӕ дин айстам, зӕгъгӕ. Хуыцауы идея, идеологи. Фӕлӕ-иу сусӕгӕй уӕддӕр ӕгъдау адӕймаг куыд дзы хъуамӕ иуварс нӕхи акӕнӕм. Хетӕджы къух кӕд уыдис, иуылдӕр ӕй зонынц. Милицӕ дзы иу лӕууыди бӕрӕгбоны. Ӕдзухдӕр-иу цӕмӕй-иу фӕсивӕд ма цӕуой уырдӕм. Аргъуантӕ ӕхгӕд, пырх. Ингӕнтӕ дӕр ма фехӕлдтой. Ингӕнтӕ, чырыстон ингӕнтӕ. Мӕнӕ аргъуанты цур цы уӕлмӕрдтӕ ис, уыдон дӕр ма пырх ӕрцыдысты. Уый идеологи уыди афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, адӕм, нӕ адӕмы хъуыдыйы дӕр бирӕтӕм уыдис, ома аиуварсгонд у, ай та мӕнӕ не гъдау. Мӕ ма не гъдау куыддӕр сӕ ӕууӕнкдзинад куыддӕр фидаргонд уыдис, мӕ йӕ уым ӕххӕст кодтой, кӕм сусӕгӕй, кӕм ӕргомӕй. Цӕмӕ дзурын райдыдтой, афтӕ ома мах кувгӕ нӕ кӕнӕм, уӕд фынджы уӕлхъус тосттӕ дзурӕм. Ахӕм ныхас дӕр ма уыдис. Нӕ хистӕртӕ-иу дзырдтой, ома уый раст нӕ уыди, зӕгъгӕ, афтӕ не мбӕлди дзурын, фӕлӕ идеологи. Ӕрзӕгъӕм уырыссаг адӕймагы райс ме дыууӕ дих адих кӕн. Иу дих чырыстон ӕгъдау, ам та йӕ адӕмон уырыссаг ӕгъдау. Ис афтӕ бакӕнӕн. Достоевскимӕ гӕсгӕ нӕй. Сербаг адӕймагы райс кӕнӕ бердзенаг, кӕнӕ гуырдзиаг, кӕнӕ сомихаг. Куыдӕй адих кӕнӕм йӕ культурӕ чырыстон культурӕйӕ, стӕй йӕ националон культурӕйӕ. Ир ирон адӕймаг, райсӕм ирон лӕджы ном чи хӕссы бӕрзондӕй, Къостайы, Гӕдиат Секъайы, Гуырзыбеты Блашкайы, Колыты Аксойы, Цомайты Харлампийы. Ӕртӕккӕ бацыдыстӕм ӕмӕ сӕ райсоммӕ дӕр дзурдзынӕн уыцы нӕмттӕ. Ӕмӕ сӕ куыд адих кӕнӕм? Ай йӕ чырыстондзинад, ай та йӕ ирондзинад, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ бастгонд сты. Ахӕм фидар баст сты, ӕмӕ сӕ нӕ бон абон дӕр адих кӕнын нӕу. Къостайы куыд адих кӕнӕм? Йӕ ирондзинад уый у махӕн нӕ уд, нӕ размӕ равӕрӕн адӕймаг. Абайты Васо куыд дзырдта, ирон адӕймаг фӕзӕгъы Къоста, мӕ зӕрдӕ байдзаг вӕййы уарзондзинадӕй, уыцы номӕй дӕр. Мӕ уый та ӕцӕг у, ӕмӕ, зӕгъгӕ, адӕймаг йӕхӕдӕг йӕ цардыл йӕ къух куы сиса, уӕд уый Хуыцаумӕ тынг карз тӕригъӕд кӕсы ӕмӕ йын ӕй бирӕ рӕстӕг нӕ ныххатыр кӕндзӕни, йе цӕг дунейы куы уӕддӕр. Раздӕр сӕ иу уӕлмӕрды дӕр нӕ ныгӕдтой, зоныс ӕй. Мӕ специалисттӕ афтӕ зӕгъынц, уый уыдис педагогон хъуыды, цӕмӕй адӕм тӕрсой уыцы хабарӕй, уыцы фыдбылызӕй. Цӕмӕ хъуамӕ хъуыды кӕнӕм ӕмӕ Хуыцау алцыдӕр хатыр кӕна. Уӕд адӕймаг йӕ лӕмӕгъдзинӕдтимӕ нӕ фӕтых уыдзӕн йӕ, йӕ тӕригъӕдтыл, йӕ цыдӕр монцтыл. Фӕлӕ афтӕ йын дзырдтой, Хуыцауӕй тӕрсын хъӕуы. Хуыцауӕй тӕрсын дӕр хъӕуы. Мӕ сывӕллон йӕ мады мӕ йӕ фыдӕй нӕ тӕрсы. Ома адӕймаг ӕнӕмӕнг хъуамӕ тӕрсгӕ кӕна. Уымӕн йӕ дзырдӕн зӕгъӕм, куысты йӕ куы зонай ӕмӕ дӕ мӕнӕй раст нӕ бакодтай, уӕд дӕ бафхӕрдзысты. Уӕд ӕппынӕдзухдӕр ӕвзӕр хабӕрттӕ кӕндзӕни, кӕнӕ куыстмӕ нӕ цӕудзӕни, кӕнӕ йӕ куыстмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсдзӕни. Фӕлӕ куы тӕрсай, Сталины рӕстӕджы дӕр, зӕгъӕм, адӕм тарстысты ӕмӕ цыдӕр хъуыддӕгтӕ нӕ кодтой. Ам дӕр дин эрӕхӕм механизмӕй схонӕм, уый дӕр афтӕ кӕны. Кӕцыдӕр хабӕртты тӕрсгӕ-ризгӕйӕ сӕ хъуамӕ кӕнай. Кӕцыдӕрты та кӕд байрӕзыдтӕ уыйбӕрц, уӕд ӕй уарзондзинадӕй кӕн. Ома адӕймаг ӕндӕрхуызон нӕ зоны ӕмӕ не мбары. Мах ахӕм стӕм. Уый афтӕ у. Адӕймаг, адӕймаг ахӕм у, Хуыцау та ахӕм у. Ирбар дӕ бон афтӕ загътай, мӕ Хуыцаумӕ Хуыцауӕн уӕлдай нӕй, зӕгъгӕ, иууылдӕр Хуыцауы стӕм. Мӕ уӕд афтӕ цӕмӕ рауайы, ӕмӕ сывӕллон амӕлы, цыдӕр ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ ӕрцӕуынц, хӕстытӕ ӕрцӕуынц, кӕд ын уӕлдай не сты, уӕд хорз адӕм уайтагъд цӕмӕ ацӕуынц а дунейы? Зӕгъӕм, больницӕйы, рынчындоны ис рынчын адӕймаг, ис та йӕ дохтыр. Мӕ иу рынчынмӕ иу низ ис, иннӕмӕ та ӕндӕр низ ис. Мӕ, зӕгъӕм, дохтыр та иу у. Мӕ иу адӕймагимӕ афтӕ бакусы, куыддӕр ӕнцойы, иннӕ адӕймагимӕ та мӕнӕ арӕх нын нӕ фӕзӕгъынц, операци кодта цыппар сахаты ӕви ӕхсӕз сахаты, зӕгъгӕ. Фӕхъуыды кӕн, ӕхсӕз сахаты уый уым цытӕ арӕзта. Йӕ низ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц тыхджын у, ӕмӕ йыл бирӕ кусын хъӕуы. Хуыцаумӕ ис дӕр пълан адӕймагӕн. Вӕййы та адӕймаг хъуамӕ дӕр фыдбылызты ныххаудаид. Ме Хуыцау рагацау йӕхимӕ райсы. Ир дзы ахӕм цыдӕр хъуыды ис. Зын у бамбарӕн сӕры зонды. Фӕлӕ зӕрдӕйы кӕмдӕр адӕймагӕй бамбардзӕн. Стӕй ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ йӕ сӕ царды бавзӕрстой. Сывӕллӕтты дӕр фесӕфтой. Адӕймаг йӕ фындзӕй дарддӕр ницы уыны, Хуыцау та йӕ уыны. Ӕмӕ мах нӕ сомбон нӕ зонӕм, цы уыдзӕни райсом, куыд уыдзӕни, нӕ сывӕллӕттӕ куыд цӕрдзысты. Хуыцау та йӕ зоны. Ӕмӕ адӕймаг йӕ сӕрибардзинад, ой у йӕ хабар, йӕ фыдбылыз уый мидӕг и. Махӕн Хуыцау радта сӕрибардзинад. Мӕ адӕймаг кӕнӕ Хуыцаумӕ саразы, кӕнӕ та фыдбылызмӕ. Ир цӕрӕм афтӕмӕй. Кӕнӕ дӕ уды ис дзӕнӕт, кӕнӕ зындон. Мӕ адӕймаг иу фӕстӕ, уый иу фӕстӕ уыдзӕнис, фӕлӕ дзӕнӕт, ӕвӕццӕгӕн, ам райдайы ацы цард. Мӕнӕ нӕ зӕрдӕйы, нӕ царды. Амӕй бафӕлвар адӕймаг. Фӕлӕ зындон дӕр ам бафӕлвар адӕймаг. Мӕнӕ ам йӕ бон у адӕймагӕн афтӕ цӕра, мӕнӕ цыма зындоны ис афтӕ. Цӕмӕ у чырыстон дин афтӕ, цӕмӕй ӕнӕмӕнг йӕ хъуамӕ цавӕрдӕр хъизӕмӕрттӕ бавзарай? Ӕви уый раст хъуыды нӕу? Раст хъуыды у иуырдыгӕй. Иннӕрдыгӕй та адӕймаг Хуыцау ын уыйбӕрц фарн радты ӕмӕ йӕ низтӕ дӕр уыйбӕрц тыхджын нал вӕййынц, йӕ цӕлхдуртӕ дӕр. Адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕфӕнды куы бӕлла, уӕддӕр дзы хъизӕмӕрттӕ бавзары. Мӕнӕ спортсменты райс. Цалынмӕ олимпийский чемпион не суа, уӕдмӕ цас цыдӕртӕ бавзары. Йӕ хид цас фӕкӕлы. Нӕ иу спортсмен афтӕ дзырдта, ӕвӕццӕгӕн ӕй иуылдӕр фехъуыстаиккат. Цалынмӕ, дам, тренировкӕ кодтон, уӕдмӕ, дам, мӕ-иу бӕргӕ фӕндыдис лӕппутимӕ ацӕуын, искӕм баулӕфын. Фӕлӕ, дам, уыдон улӕфгӕ кодтой, стӕй, дам, ам хъизӕмӕрттӕ кодтон, зӕгъгӕ. Мӕ дзы дӕр рауадис. Хуыцауы паддзахадмӕ адӕймаг хъуамӕ цӕуа нарӕг фӕндагӕй. Ома уый дӕр та психологиимӕ баст у. Цалынмӕ хъизӕмӕрттӕ нӕ бавзарай, уӕдмӕ аргъ нӕ кӕндзынӕ, хорздзинӕдтӕм уайтагъддӕр куы рхауа ӕмӕ дын ӕй куы балӕвар кӕной, уӕд. Афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ничи алы адӕймаг дӕр афтӕ бафӕлвары. Ирон дзуары бынат вӕййыс? Ӕдзухдӕр уыд. Фӕсарон адӕймаг нӕ дӕн, бынӕттон дӕн, ирон мад ӕмӕ ирон фыдӕй гуырд. Мӕхи дзы иуварс никуы акӕндзынӕн, мӕлгӕ куы кӕнон, уӕддӕр Хуыцаумӕ уыцы ӕвзӕрдзинадӕй бахизӕд. Ды иугӕр чырыстон дин райстай, уӕд дын ирон дзуӕрттӕ нал баххуыс кӕндзысты ӕмӕ дзы цӕуын дӕр пайда нал и, зӕгъгӕ, ды уыцы хъуыдымӕ куыд кӕсыс? Уый цыдӕр знаджы ныхас у, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ нӕ чи нӕ уарзы, ирон адӕмы, мӕнӕн ӕвзӕр йӕ цӕст чи зӕгъы, уый нын ахӕм хъуыдытӕ рвитдзӕнис, нӕ дзурдзӕнис. Уый раст нӕу. Ӕз хъӕуы схъомыл дӕн. Мӕ лӕггад ацы чырыстон хабӕртты куы ацыдис, уӕд нӕ хъӕуы хистӕртӕ иумӕ ӕрбацыдтӕн, мӕ ныхас кодтон. Ӕмӕ мын арфӕ ракодта, фӕарфӕтӕ мӕ кодта. Хорздзинадмӕ дӕм бӕлл, Хуыцауӕн лӕггад кӕн, адӕмы зӕрдӕхудты ма ацу. Уый зын куыст у, зын лӕггад у. Ахӕм ныхӕстӕ. Уыцы зӕронд лӕгмӕ цы гъдау уыдис ӕмӕ цы ныхасыхъӕд, стӕй куырыхондзинад, мӕнмӕ гӕсгӕ фаг мын уыдис йӕ ныхас. Уымӕй ирондӕр ӕз ирон зонын. Кӕд ис, уӕддӕр Хуыцауӕн табу, фӕлӕ ӕз нӕ федтон. Мӕ кӕцӕй цӕуынц уӕд уыцы хъуыдытӕ, уыцы цӕстӕнгас, дӕумӕ гӕсгӕ сӕ бындур цы у? Кӕмдӕр ӕй не мбӕстон адӕмӕй бирӕтӕ кӕм не мбарынц, кӕм кӕмдӕр сӕ зӕрдӕйы цыдӕр зӕрдӕхудт рацыд исты хабӕрттыл. Нӕ, же не мбарын. Залы хуызӕн адӕм федтон, мӕнӕ цас цӕрын ацы зӕххыл. Сыгъдӕгзӕрдӕ чи у ирон адӕймаг, Хуыцауы чи уарзы, стӕй адӕмы чи уарзы, уыдонӕй никуы ницы фехъуыстон. Мӕнӕ исты быцӕудзинад. Йер мын чидӕр зӕгъдзӕнис, мӕ дам цы кусыс. Ахӕм ныхас дӕр уыд иу хатт. Мӕ зӕгъын. Ома дзуары бынмӕ. О, ам, ам дам, дам, ома чырыстон, ома. Зын Къоста чырыстон нӕ уыди, кӕнӕ йӕ фыд Леуан, мӕ фыдыфыд Элизбар. Уый цы ныхас у? Адӕймагмӕ сӕрибардзинад, Хуыцаумӕ сӕрибардзинад. Афтӕ у. Йе зӕгъгӕ, мӕнӕ бирӕтӕ фӕзӕгъынц, йӕ ныхыл фыст уыди, зӕгъгӕ. Афтӕ куы дзурӕм, уӕд цыфӕнды лӕгсырды дӕр нӕ бон у, зӕгъӕм, ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыдис, йӕ ныхыл фыст уыдис, цӕмӕй адӕмы мара, сывӕллӕтты бафхӕра, фыдмитӕ бакӕна. Фӕлӕ афтӕ нӕу. Адӕймаг гыццыл ермӕ дӕр мӕнӕ сывӕллон ӕвзаргӕ кӕны, галиу ӕви рахиз, рӕстдзинад кӕнӕ сайд. Хуыцау дӕр ӕй уымӕ гӕсгӕ йӕ цард саразы. Мӕ ныртӕккӕ хӕсты быдырӕй лӕппутӕ ӕрбацӕуынц мӕ бирӕтӕн фӕзӕгъынц. Хӕсты размӕ ӕз Хуыцаумӕ кувгӕ дӕр нӕ кодтон, ӕууӕнгӕ дӕр ыл нӕ кодтон, зӕгъгӕ, уыйбӕрц. Фӕлӕ уым рӕстӕг тагъд цӕуы. Мӕ Хуыцауы къух тагъддӕр фенӕм уым. Уыцы фыдбылызты мидӕг диссӕгтӕ дзы фенынц, мӕн сӕ дзурынц уый фӕстӕ. Мӕ иу лӕппу нын куыд загъта, куыд ӕй хъуамӕ ма бамбарай, Хуыцау и, зӕгъгӕ. Мӕнӕ ӕргомӕй равдыста хъуыддаджы мидӕг. Артӕй рацыдтӕн, зӕгъгӕ, нӕмыг мыл сымбӕлдис, мӕ мӕ амардта. Алкӕмӕн дӕр йӕхи зындзинӕдтӕ, йӕхи цӕлхдуртӕ ир. Зӕгъӕм, ды дӕхи цард ды тыххӕй куы дзурис, уӕд зӕгъӕн цӕмӕн ис, ёй цы уаид мӕнӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ уыцы къуылымпыдзинӕдты сӕрты ма ахизын фӕхъӕуы, цӕмӕй мӕнӕ уыцы хъуыддаг бамбарон мӕ уымӕ ӕрцӕуон. Алы бон куы райхъал вӕййыс, уӕддӕр дӕм цыдӕр хӕс вӕййы, абон цыдӕр бакӕнын хъӕуы. Мӕ кӕнӕ иунӕгӕй араздзынӕн, кӕнӕ та Хуыцауимӕ. Мӕ кӕцыдӕр рӕстӕг адӕймаг иунӕгӕй фӕразы йӕхӕдӕг, мӕнӕ бирӕтӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕз мӕнӕ мӕхицӕй ныфс хӕссын ӕрмӕст. Дӕуӕн дӕр афтӕ вӕййы? Кӕцыдӕр рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймагмӕ дӕр афтӕ уыдис ӕви вӕййы, фӕлӕ дзы адӕймаг хорздзинад ницы ссары. Уый Хуыцауы тыххӕй куы айрох кӕна адӕймаг, уӕд? Уӕдӕ Евангели ахӕм ныхӕстӕй. Иу адӕймаг, дам, йӕ хӕдзар аразы дурыл, иннӕ та змисыл. Мӕ, дам, тыхдымгӕ ракодта, дӕттӕ рацыдысты, мӕ, дам, дурыл цы хӕдзар уыдис, уый йӕ бынаты фӕлӕууыдис. Змисыл чи уыди, уый та, дам, ахаста дон уыцы хӕдзар. Адӕймаджы цард афтӕ у, кӕнӕ йӕ дурыл амайыс, ома Хуыцауимӕ, кӕнӕ та змисыл. Фыдох хӕдзар дӕр лӕудзысты, рӕсугъд уыдзысты, фӕлӕ йӕ цыдӕр тыгъдад бавзардзӕнис, цӕуыл лӕууыдис йӕ бындур, уый. Ома, дӕуӕн дӕ къуылымпыдзинадмӕ дӕ фӕлварӕн вӕййы, Хуыцауы кӕй нӕ ӕрхъуыды кӕныс, нӕ рымысыс, йемӕ кӕй нӕ ацӕуыс, мӕ дӕхи кӕй нӕ бафӕдзӕхсыс, уый мидӕг? Ӕцӕгӕн, ӕцӕгӕн афтӕ у. Адӕймагӕй бынӕттон нӕ бамбары, фӕлӕ уый фӕстӕ мах сывӕллӕтты хуызӕн стӕм. Цасфӕнды мыл куы цӕуа, дӕр адӕймаг сывӕллоны хуызӕн у. Ӕмӕ йын ис ныййарӕг Хуыцау, иста йӕ Хуыцауы фӕдзӕхст, иста мах сӕрибардзинад, нӕхи куыд Хуыцауы цур нӕхи куыд хатӕм, афтӕ. Кӕнӕ йемӕ, кӕнӕ та адӕймаг уӕддӕр агӕпп кӕны, сывӕллон йӕ къух куыд ӕртоны, йӕ мадимӕ цӕуы, уӕддӕр та йӕ ӕртоны, цӕмӕ йӕ тоныс, кӕдӕм бӕллыс, цы дӕ хъӕуы. Йӕ мадимӕ чи у, уый фыдбылыз дӕр ыл не рцӕудзӕни. Мод уый фӕстӕ дӕхи фхӕргӕ фӕкӕныс? Фӕсмондзинад алы адӕймагмӕ дӕр ис, ӕвӕццӕгӕн. Нӕ фыдӕлтӕ афтӕ нӕ дзырдтой, нӕ рӕдийаг адӕймаг нӕй, зӕгъгӕ. Фӕлӕ чидӕр бамбары, чидӕр та не мбары йӕ рӕдыддзинад. Куыддӕр хъуамӕ адӕймаг сахуыр уа йӕ сӕрибардзинад Хуыцаумӕ ӕрхӕссын. Фыдбылызмӕ нӕ, фӕлӕ Хуыцаумӕ. Уый у нӕ царды фӕндаг. Ӕз дын дӕттын сӕрибар, фӕлӕ йӕ зон, дзуапп дӕттын дӕ бахъӕудзӕн. Дзуапп стӕй дын дӕттын хъару, зонд, царды нысан, царды хъару. Хуыцауӕн табу уӕд, нӕ сыгъдӕг бынӕттӕм бацыдыстӕм. Хуыцаумӕ кувгӕйӕ, мӕн йӕ хорзӕх уӕд, сыгъдӕг Уастырджи, баххуыс нын кӕн. Хуыздӕрдӕм чи бакуывта, уый бал мах дӕр фӕкӕн. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ тӕригъӕд ӕмӕ чырыстон динмӕ гӕсгӕ тӕригъӕд цавӕрдӕр хицӕндзинӕдтӕ ис се хсӕн? Мӕ фыды мад, дам-иу изӕрӕй куывта, Хуыцау ныххатыр нын кӕ, зӕгъгӕ. Ӕз дӕр гыццылӕй фехъуыстон уыцы ныхӕстӕ. Ме хъуыды кодтон, зынӕй цӕуыл хатыр куры. Йе зӕронд ус ӕддӕмӕ нӕ цӕуы, цы взӕрӕй цы бакодта. Фӕлӕ алы адӕймагӕн дӕр дзы цӕуыл фӕсмон кӕны, ахӕм хабӕрттӕ ис. Кӕм ныхасы, кӕм хъуыдыйӕ, кӕм та хъуыддагӕй. Мӕ Гӕдиат афтӕ фыссы, мӕлӕтӕн дын йӕ фӕстӕ фӕсмондзинад куы нӕ ис, тондзынӕ ма дӕ фӕрстӕ, дӕ митӕй ӕрымыс. Мӕ дзы фӕстӕ афтӕ фыссы, мӕгуыртӕн дӕ дӕ исӕй, дзӕгъӕлдзырдӕй дӕхи хиз. Мӕ дзы фӕрссагмӕ афтӕ зӕгъы, тӕригъӕд у бирӕ низ. Мӕ йе мдзӕвгӕ фӕвӕййы уыцы ныхӕстӕй. Тӕригъӕд у бирӕ низ. Чырыстон динмӕ гӕсгӕ тӕригъӕд у низ у. Кӕцы адӕймаг кӕнӕ йӕхӕдӕг скӕны йӕхицӕн, кӕнӕ та кӕцӕйдӕр уыцы ӕвзӕрдзинад ӕрцӕуы. Адӕймаг тӕригъӕд кӕны Хуыцауы ныхмӕ, адӕймаджы ныхмӕ, стӕй йӕхи уды ныхмӕ. Ӕмбырдӕй иууылдӕр у Хуыцауы ныхмӕ сты уыдӕр уыцы хабӕрттӕ. Ды дӕхӕдӕг искуы Хуыцаумӕ смӕсты дӕ? Мӕсты никуы, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ фарстатӕ уыдис. Уый, ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймагмӕ дӕр хъуамӕ афтӕ уа. Хъуамӕ адӕймаг Хуыцауы дӕр бафӕрса. Хуыцау, куыд цӕрӕм, цӕмӕ цӕрӕм, афтӕ цӕмӕ рауадис. Исчи дӕ бафхӕрдта, уӕд ын хъуамӕ ма ныххатыр кӕнай, туг дзы хъуамӕ райсай. Ер кӕд афтӕ хӕстӕг сты чырыстон дин ӕмӕ ирон адӕмы царды гъдау, уӕд дзы уыцы карз ныхмӕвӕрддзинад цӕмӕй и? Ирон къӕлиндармӕ гӕсгӕ комбӕттӕн рӕстӕджы уыдис рӕстӕйы бон. Кӕнӕ-иу бахаудис Тутыры бонмӕ, стыр Тутыртӕ куы уыдысты, комбӕттӕны разӕй кӕнӕ комбӕттӕны райдианы. Ӕмӕ дзы рӕстӕйы боны, Тутыры боны тугджынтӕ дӕр ма-иу балымӕн сты. Ирондзинады цыдӕр бон ссардтой, цыдӕр ӕгъдау, мӕ сӕ-иу балымӕн кодтой. Нӕ хъӕуы дӕр-иу фехъуыстон, уыди, дам-иу ахӕм адӕм, кӕцытӕ сӕ бон балымӕн кӕнын. Уыдон ӕдзух кадджын лӕгтӕ уыдысты. Мӕнӕ нӕ хӕхтӕ куыд карз сты, нӕ бӕсты адӕм дӕр афтӕ уыдысты. Фӕлӕ уӕддӕр ирон адӕм куыддӕр иуварс лӕууынц. Уый ӕз не рхъуыды кодтон. Уый иууылдӕр фыстой уӕды заман дӕр. Ирон адӕймаг уыйбӕрц карз у, ӕмӕ мӕнӕ цы уынӕм, дзуӕрттӕ, кувӕндӕттӕ, чырыстон рагон аргъуантӕ, цырттӕ, уыдон мӕнӕ сӕ карзӕй фыд, фыдмитӕй сын уыцы дин ӕрбахастой. Бирӕтӕ афтӕ нӕ фӕдзурынц уырыссӕгтӕй дӕр, ирӕттӕй дӕр. Мах адӕм ахӕм не сты. Кӕнӕ сӕрибарӕй исты райсдзысты, кӕнӕ та амӕлдзысты, мӕ нӕ райсдзысты. Афтӕ нӕу. Ӕз ахӕм ирон адӕймаг нӕ зонын, мын аргъуанмӕ батӕрой, ӕмӕ йын зӕгъой, дзуӕрттӕ бафтау, науӕд амардзыстӕм, зӕгъгӕ. Уӕд уыцы мӕн ӕрдӕбон кӕй кой кодтам, цы нӕмттӕ ӕрхъуыды кодтам, рухсаг уӕд се ппӕт дӕр, Секъайы, Къостайы, Аксойы, Абайты Васойы. Тыххӕйты сын исти дзуар бафтыдта, нӕ зонын. Уый цыдӕр налат хъуыды у. Мӕнӕ ирон адӕмы чи нӕ зоны, уый сӕ зӕгъдзӕнис афтӕ. Ирон адӕймаг ӕдзухдӕр сӕрибардзинадмӕ тырны. Къоста дӕр ӕй афтӕ фыста. Мӕ сӕрибарӕй дӕр Хуыцаумӕ дӕр цӕуӕм, дзуар ӕфтауӕм. Сӕрибарӕй адӕймаг йӕ бон Хуыцау дӕр иуварс акӕна. Нӕ адӕм афтӕ сты. Ӕвзӕрмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ стӕм. Кӕнӕ иуырдӕм, кӕнӕ иннӕрдӕм. Кӕнӕ хорздзинадмӕ уӕлбӕлозмӕ, кӕнӕ ӕвзӕрдзинадмӕ бынноздӕр. Афтӕ вӕййы. Уый фехъуыстон нӕхи ирӕттӕй. Хуыцауимӕ ныхасгӕнгӕйӕ мӕн, зӕгъӕм, аргъуаны кусӕг цӕмӕ хъӕуы, кӕд ма йӕм мӕ бон ӕргомӕй ӕмӕ комкоммӕ йемӕ ныхас кӕнын у, уӕд? Чырыстон дины нӕй ахӕм хъуыды бынтондӕр. Алы адӕймаг мӕнӕ куы саргъауы, дзуӕрттӕ куы бафтауы, уӕд Хуыцауимӕ Комкоммӕ. Комкоммӕ дзуры. Ер мӕнӕ сыгъдӕджытӕ ис нӕ, Серафим Саровский, Николай Чудотворец сыгъдӕг Никола, Мады Майрӕм. Фӕлӕ дзы сӕ цардмӕ сын куы бакӕсӕм, уӕд дзы чи уыди епископ, алчер, сауджын, чи та уыди мӕнӕ мирянин, хуымӕтӕг адӕймаг. Ӕмӕ ацы хуымӕтӕг адӕймагӕн йӕ куывд уыдаид артау Хуыцаумӕ. Чидӕр та ӕввахс кувӕндонмӕ, уымӕн та нӕ уыдаид афтӕ. Уый цӕуыл дзурӕг у? Алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у Хуыцауимӕ саразын контакт. Йӕ бон Хуыцаумӕ ӕргомӕй дзура, комкоммӕ афтӕ. Фӕлӕ алкӕмӕн дӕр ис йӕхи бынат. Мӕнӕ зӕгъӕм тӕккӕ нӕ оператортӕ кусынц, фӕлӕ сыл мах нӕ кусӕм. Уыдон зонынц уыцы хабар кӕнын, мах та йӕ нӕ зонӕм. Уыдон алцыдӕр аразынц. Фӕлӕ нӕ бон махӕн дӕр зӕгъӕн, мах посредниктӕ цӕмӕ хъӕуы людӕимӕ. Мӕнӕ тӕккӕ нӕхӕдӕг сараздзыстӕм камерӕтӕ, настройкӕ сын ратдзыстӕм, рухс сараздзыстӕм, фӕлӕ мах мын ӕрбадтыстӕм, уыдон алцыдӕр аразынц. Аргъуан алкӕмӕн дӕр йӕхи бынат ис ӕмӕ йӕ аразы. Чи кувгӕ кӕны, чи аргъуаны заргӕ кӕны, чи амонгӕ кӕны, чи кувӕндонмӕ мидӕгдӕр бацӕуы. Чырыстон адӕймагӕн йӕ бон у, кӕд йӕхимӕ бӕрц тыхтӕ ӕмӕ зонындзинӕдтӕ ӕнкъары, уӕд аргъуанмӕ ма цӕуа, фӕлӕ нӕ уый Хуыцаумӕ кува, хатыр дзы кура ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Аргъуан у ахӕм бынат, кӕдӕм ӕрбацӕуынц иууылдӕр. Ӕнӕ аргъуанӕй нӕй гӕнӕн. Мӕнӕ куыд дзуары бынат, афтӕ. Дзуары бынат. Стӕй йӕм уӕлейы куы бакӕсӕм, уӕд цыма науы хуызӕн у. Нау кӕдӕмдӕр цӕуы денджызы тыгъдады мидӕг, Москвамӕ мидӕмӕ бацӕуӕм, мел ацӕуӕм дарддӕр. Ер ӕнӕуӕй куыд аленк кӕндзынӕ, уый стыр фарста у адӕймагӕн. 2002 ныртыккӕгӕм азы Уӕрӕсейы банымадтой 41 минмӕ ввахс аргъуантӕ, 1000 моладзандонтӕ ӕмӕ 7000 бӕрц та мӕзджыттӕ. Ер Росстаты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ та скъолатӕ сты, мӕнӕ 2002 ныртыккӕгӕм азмӕ 40 000. Дыууын азы размӕ та ма уымӕй фылдӕр уыдысты 69 000. Хгӕд ӕрцыдысты. Уыцы хъуыддаг дӕм куыд кӕсы? Скъолатӕ аргъуантӕй къаддӕр кӕй фесты, уый? Бӕргӕ сӕ хъуамӕ ма кӕнӕм. Скъола ӕмӕ аргъуан. Уӕд хъуамӕ ахӕм фарста дӕр нӕм уа. Скъолатӕ ӕмӕ клубтӕ, скъолатӕ ӕмӕ развлекательный центртӕ, скъолатӕ ӕмӕ мӕнӕ алы ӕнӕбар бынӕтты адӕм сӕ хъару сӕ ӕхца кӕм хардз кӕнынц. Аргъуан ӕдзухдӕр ахуырдзинады сӕрыл хӕцы. Ерманы мах Ирыстоны цӕрӕм ма фыццаг скъолатӕ кӕм уыдысты? Аргъуанты. Фыццаг ахуыргӕнджытӕ, сауджынтӕ, Култакшо иу хӕдзар райста уыцы мӕгуырдзинады. Ме дыууӕ дих фӕкодта. Иу йӕ бинонтӕ цардысты, иннӕйы та скъола сарӕзта чызджытӕн. Цомайты Харлампи, Сотиты Нестор, уӕртӕ Ногиры фыццаг скъола чи сарӕзта. Гусаты Иоанн, Ма бирӕ уыцы нӕмттӕ тӕккӕ куы дзурӕм, ӕмӕ нӕм рӕстӕг дӕр нал фаг кӕндзӕнис. Нӕ историйы уый ӕдзухдӕр ӕвдисӕн у мӕнӕ. Аргъуан цы цӕстӕй касти скъолатӕм. Ӕртӕккӕ зиу скъоладзау дӕр нӕ зоны, цӕмӕй йын бынат ма ссарой, зӕгъгӕ. Ахуырмӕ бӕллы, мен ахуырмӕ йын бынат не ссардтой скъолайы. Бинонтӕ аразын хъӕуы. Бинонтӕ кӕм и, уым та сывӕллӕттӕ ис. Сывӕллӕттӕ кӕм ис, уым сын скъолатӕ паддзахад сараздзӕнис. Цавӕр фарстӕн нӕй раттӕн дзуапп нӕдӕр адӕймагӕн йӕхицӕн, нӕдӕр, зӕгъӕм, аргъуаны кусӕг? Ис ахӕм сыгъдӕг Антоний Великий, рагон сыгъдӕг лӕг. Мӕ иухатт, дам, афтӕ куывта Хуыцаумӕ: Хуыцау, цӕмӕ ис мӕлӕт? Сывӕллӕттӕ цӕмӕ мӕлынц? Ӕвзӕр адӕм хорз цӕрынц, хорз адӕм та цыдӕр хабӕрттӕ не ххӕссынц, зӕгъгӕ. Мӕ, дам, йӕ куывды кӕрон фехъуыста Хуыцауы хъӕлӕс. Мӕ, дам, Хуыцау афтӕ зӕгъы: Антони, дӕхимӕ кӕс, адӕмы хъысмӕт нӕ бамбардзынӕ. Нӕ йӕ бамбардзынӕ. Хуыцау йеддӕмӕ ӕндӕр ничи фӕзоны. Мӕнӕ ныгуылӕн бӕстӕты. Ныртӕккӕ бари бинонтӕ скӕнын дыууӕ нӕлгоймагӕн, дыууӕ сылгоймагӕн. Ерма мӕнӕ чырыстон диныл хӕст чи нӕ бӕстӕ куы исӕм, уӕд уыцы хъуыддаг нӕ исынц хӕстӕг. Мӕ кӕд Хуыцау алкӕй дӕр уарзы, уӕд кӕд уыдон дӕр раст сты. Кӕй куыд фӕнды, афтӕ кӕнӕнт. Фӕлӕ ам та чырыстон дины бинонтыл хӕцынц, мӕнӕ традицион ӕгъдау кӕй хонынц, уымӕ гӕсгӕ. Чи растдӕр у? Хуыцау йӕ ныхас нӕ ивы. Иу хатт загъта, уӕд афтӕ у, ӕнусмӕ дӕр афтӕ уыдзӕнис. Мах та йӕ мӕнӕ нӕ ӕрдзыхъӕды дӕр ӕй нӕ уынӕм. Адӕймаг хъуамӕ уа нӕлгоймаг кӕнӕ сылгоймаг, хъуамӕ сын уа бинонтӕ, цот ма афтӕ дарддӕр. Махӕй ӕрдзы дӕр нӕ уынӕм уыцы ӕнӕпълан цыдӕр аиппджын митӕ. Диныл хӕст куы нӕ уай, уӕддӕр адӕймаг мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмбары. Иу зындгонд спортсмен куыд загъта, мӕнӕ, дам, мӕ хӕдзары ис куыйтӕ, мӕ, дам, ӕз уыдоны поведени дӕр уый нӕ фенын, мӕнӕ, дам, уым цытӕ ӕвдисынц, уый. Ӕмӕ йыл сӕ къух систой, алы ӕвзӕртӕ дзы ныффыстой фӕстӕ. Уыйбӕрц ныфс ссардта уыцы ныхӕстӕ зӕгъын, фӕлӕ мах дӕр афтӕ ӕмбарӕм. Хуыцау нын радта ӕгъдау ныхасӕй, фыстӕй, стӕй мӕнӕ нӕ цард махӕй уынӕм, цы мбӕлы мӕ цы не мбӕлы, стӕй нӕ фыдӕлтӕ цы ныууагътой, уый. Иуылдӕр бинонтӕ не схъомыл стӕм, мад мӕ фыд кӕм уыдысты, сывӕллӕттӕ, уым та цытӕ сты, адӕймаг дзы ахӕмтӕ фены мӕ афтӕ фӕхъуыды кӕныс, ай кӕд мах цард нӕу, зӕгъгӕ, ай цы у, зӕгъгӕ, кӕд исты кино. Мӕ дин чи у, уый йӕхи куы ива, уӕд ын, уӕд ын аргъ нӕй, уый цавӕр дин у. Абон афтӕ дзур, райсом та ӕндӕр хуызӕн. Ам та чырыстон дин уымӕн фауынц ӕртӕккӕ ӕппӕт дунейы аргъуантӕ пырх кӕнынц, уӕртӕ ма Украинӕйы бакӕсут, цытӕ дзы цӕуы. Чырыстон динимӕ цытӕ аразынц. Мӕ иуылдӕр фыдбылызтӕ цӕуынц уырдыгӕй. Хур ныгуылынӕй. Мӕ цыдысты раздӕр, хӕст нӕма уыдис, афтӕмӕй. Уӕд райдыдтой уыцы хабӕрттӕ кӕнын. Дин фауын, чырыстон дин, мӕнӕ мӕ хӕстӕй фӕстӕ райдыдта. Мах хуыцӕуттӕ не стӕм, фӕлӕ сӕм цы нхъӕлмӕ кӕсы Ир? Ахӕм цард чи равзӕрста, уыцы адӕммӕ. Библийы фыццаг хай хъаймӕт ӕрцыдис ахӕм бӕстӕтыл, кӕм ӕрмӕст Хуыцауы нӕ тардтой сӕ цардӕй, фӕлӕ ма алы ӕнӕ алы аиппджын митӕ кӕнын райдыдтой. Мӕ мӕнӕ раздӕр куыд загътам, Хуыцау никӕй бафхӕры, фӕлӕ адӕймаг йӕхӕдӕг йӕхи бафхӕры. Мӕн адӕймаг, афтӕ йын загътой, уӕлхӕдзарӕй гӕпп кӕнын нӕй, зӕгъгӕ, зӕгътӕ ныппырх кӕндзӕни, зӕгъгӕ. Адӕймаг уӕддӕр ацӕмӕй бакӕны. Нерам Хуыцау загъта, хъуамӕ афтӕ уа. Ис нӕлгоймаг, ис сылгоймаг, ис бинонтӕ, ис сывӕллӕттӕ, ис амондджын хабӕрттӕ, ис рӕстдзинад, ис та фыдбылыз, ис та алы аиппджын митӕ. Адӕймагӕй куыд равзара, афтӕ йӕ цард дӕр афтӕ цӕуы. Цы нӕ ныхасмӕ, цы нӕ программӕ вӕййы, ӕнӕмӕнгӕй дзы сдзурӕм сӕрмагонд операцийы тыххӕй. Ӕмӕ ныртӕккӕ куы фӕуа йӕ рацы операци, уӕддӕр та мӕм цӕмӕдӕр афтӕ кӕсы, мӕ рабӕрӕг уыдзӕни, мӕ дзирӕттӕй фылдӕр ничи архайдта. Цӕимӕ баст у уӕд уыцы хъуыддаг та, цӕмӕ взары ирон адӕймаг хӕстмӕ ацӕуыны хабар? Гӕдиат Секъа куыд фыста, хъуыды-ма кӕныс, ирон лӕг, дам, хӕст куы фехъусы, уӕд, дам, йӕ хъустӕ схъил кӕны. Къостайы заман дӕр ӕмбӕрстой, ме Секъа дӕр ӕмбӕрста. Стӕй стыр хӕст куы уыди, уӕддӕр алы дыккаг ирон хӕстӕй не рбацыдис. Зын у бамбарын, фӕлӕ зындзинад кӕм ис, уырдыгӕй ирон адӕймаг нӕ лидзы. Мӕнӕ нын лӕппутӕ дзырдтой, йӕхӕдӕг, дам, контузи райста ӕмӕ, дам, ӕртӕ лӕппуйы раласта, блиндажӕй, дам, сӕ сласта. Йӕхӕдӕг цӕф йӕ риуӕй сыхгӕдта йе мбӕлтты. Уым бирӕ тӕригъӕдтӕ ис. Фӕлӕ Чырысти куыд загъта, уымӕй, дам, уарзондзинад дӕр нӕй, исчи, дам, йӕ цард йе мбалы сӕраппонд куы радта, уӕд. Ӕмбарӕм ӕй, нӕ? Фӕлӕ уыцы хъуыддӕгтӕ нацийы фидӕныл куыд фӕзындзысты? Куы скуынӕг уа наци йӕ хорз хъӕбултӕй, уӕд? Ууыл дӕр хъуыды кӕнӕм. Фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн куы нӕ уа, уӕд куыд? Махӕй не рхъуыды кодтам уыцы хабар, махӕй нӕ райдыдтам. Мӕнӕ кӕй нӕ уырны, уый ацӕуӕд мӕ бынӕттон адӕмимӕ аныхас кӕнӕд, уым чи цӕры, сывӕллӕтты уӕлмӕрд фенӕд. Ныхас куы нал фӕкусы, уӕд, хъыгагӕн, адӕймаг сисы хӕцӕнгарз. Мӕ ам афтӕ рауад. Мӕ, куыд зӕгъыс, нӕ ирон адӕм афтӕ сты. Кӕмӕндӕр дзы йе мбал ис, кӕмӕндӕр йе фсымӕр, кӕмӕндӕр йе сыхаг. Мӕ афтӕ кӕрӕдзийы фӕдыл. Уый дӕр цыдӕр уарзондзинад у. Нӕ фыдӕлтӕ ӕдзухдӕр уый куывтой, сабырдзинад уӕлахиз уӕд, хӕстӕй нӕ Хуыцау бахизӕд, ӕдзухдӕр та уыцы хӕстӕй чи рбадзис, уыцы лӕгтӕ-иу афтӕ куывтой. Фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн куы нӕ уа, уӕд нӕ сылгоймаг дӕр сыстдзӕнис. Ир дын зӕгъӕм, ӕфсӕддон адӕймаг ӕрбацыд мӕ загъта, нӕ йӕ зонын, цӕуон ма ӕви нал ӕфсӕддон операцимӕ, уӕд уын ды цавӕр дзуапп ратдзынӕ, цы йын бауынаффӕ кӕндзынӕ? Дӕ хӕстӕм куыд дзуры, афтӕ кӕн, ӕндӕр ницы. Мӕ сын зын у, бынтон зын уыдонӕн. Мӕ сын хъуамӕ кувгӕ кӕнӕм. Хъуамӕ Хуыцаумӕ дзурӕм. Кӕд Хуыцау ахӕм фыдбылыз бауадзы, цӕмӕй адӕм сӕхи бафӕлварой, уӕд хъуамӕ адӕм исты бамбарой, сӕ цардмӕ ркӕсой, тӕригъӕдӕй иуварс сӕхи айсой. Феной, куыд цӕрынц, цӕмӕ бӕллынц. Ацы хабӕрттӕ уӕлдай нӕ вӕййынц. Ома Хуыцау ацы уавӕртӕ бауагъта уый тыххӕй, цӕмӕй Иеромын Иосиф фыдбылызты мӕрдты фӕрцы адӕймаг базона ӕмӕ бамбара, уый ӕвзӕр у, уый. Мӕн ахуыргӕнӕг йӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ куыд фӕныхас кӕны, кӕмдӕр фӕлмӕн ныхасӕй, кӕмдӕр сабыр ныхасӕй, кӕмдӕр та карз ныхасӕй. Хуыцау радта дыууӕ фӕндагы. Ӕмӕ адӕймаг йӕ равзары. Фӕлӕ Хуыцау ӕвзаргӕйӕ дын ӕй зӕгъы, мӕнӕ афтӕ ацу, зӕгъгӕ. Мӕнӕ уым, зӕгъгӕ, былӕй ахаудзынӕ. Ам та дурджын фӕндаг у. Нарӕг. Дӕ къӕхтӕ дзы ныппырх кӕндзынӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ дзы ахиздзынӕ. Мӕ адӕймаг равзары, кӕцы фӕндагыл ацӕуа. Мах ӕй дзӕбӕх не мбарӕм. Абон нӕ ныхасы дӕргъы Бирӕ хатт загътай, адӕймаг у сӕрибар, мӕ йын Хуыцау дӕтты равзарыны бар. Мах куы райсӕм принцип паредтӕ, уый мӕнӕ царды хабӕрттӕ арӕзт цӕуыл сты мӕ цӕй бындурыл, ома 80% иу фарс вӕййы, ӕмӕ ма дзы цы 20% уымӕн та ӕндӕр хай вӕййы. Нӕ цӕстыл ма уайӕд, ӕмӕ Ересы 80% равзӕрстой дин ӕмӕ Хуыцауы нӕ, фӕлӕ ӕндӕр хабӕрттӕ. 20% та ма баззадысты, мӕнӕ Хуыцауыл чи уӕнды, йӕ ахӕмтӕ. Уӕд цы рцӕуид махыл, адӕмыл, зӕххыл? Сыгъдӕг поэзимӕ ис ахӕм ныхас. Куы нӕ адӕмӕй зонин, Хуыцау фӕстаг стъӕлф сывӕрдзӕнис ацы царды историйы, уӕд дӕм сӕрра уыдаин. Мӕн ацы фыдбылызтӕ уынгӕйӕ. Ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕ дӕр уыцы тасдзинад вӕййы, ома фыдбылыз, ӕнӕраздзинад куы фӕуӕлахиз уа царды, фӕлӕ Хуыцау ис, уыцы ныфс нӕ ис алкӕй дӕр. Ӕмӕ Хуыцау сывӕрдзӕни фӕстаг ныхас, фӕстаг стъӕлф, уый йӕ сывӕрдзӕнис. Мӕ дзы ничиуал алидздзӕни. Ды мӕнӕ ам кусгӕйӕ, ӕви службӕгӕнгӕйӕ растдӕр куыд у, фӕллойгӕнгӕйӕ Хуыцауы номӕн? Лӕггадгӕнгӕйӕ. Лӕггадгӕнгӕйӕ. Уый растдӕр у, о. Ӕппӕты тынгдӕр цӕмӕй тӕрсыс, дӕхи цӕмӕй хъахъхъӕныс? Мӕ уӕнгдзинад искуы куы фӕуа, уымӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕрдӕр ницы ис. Ӕууӕнк куы уай Хуыцауыл, уӕд дӕм, ӕвӕццӕгӕн, алы фыдбылызы уӕлейы дӕр ахиздзынӕ, фӕуӕлахиз уыдзынӕ алкӕмдӕр. Куы нӕ дӕм уа ӕууӕнк, уӕд та адӕймаг бирӕ нӕ хъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ. Цыфӕнды ацард, цыфӕнды ӕрныцъӕл кӕндзӕнис. Фӕлӕ Хуыцауы ныфс та уый у хъаруджын бындур. Мел куы рлӕууай, уӕд алцыдӕр дӕм уыдзӕнис. Фӕлӕ хъуамӕ абон бакувай, Хуыцау бахъахъхъӕн мӕ фыдбылызӕй мӕ бахиз, баххуыс мын кӕ, сӕрзонд мын ратт, цӕмӕй дарддӕр цӕуон дӕ ныхӕсты фӕстӕ. Цы адӕмӕн ӕрвитыс, уыдонимӕ исты хорздзинад адих кӕнон. Мӕ хъаруйы цы уыд, уый баххуыс кӕнон. Кӕмӕн ӕмбӕлы ӕмӕ кӕмӕн не мбӕлы, уыдонӕн дӕр. Хуыцау афтӕ загъта, знаг дӕр бауарз. Ӕцӕгӕн уымӕй зындӕр ницы вӕййы, фӕлӕ хъуамӕ адӕймаг афтӕ цӕра, ӕмӕ ахӕм хъуыды уа, мӕнӕн знӕгтӕ нӕй, зӕгъгӕ. Фыццаг знаг у мӕнӕ ӕз мӕхӕдӕг мӕхицӕн. Мӕ уыимӕ хъуамӕ тох кӕнин адӕм та, исты сын кӕндзыстӕм. Фыд Игорь, стыр бузныг дын, абонимӕ кӕй сымбӕлдтӕ ӕмӕ кӕй аныхас кодтам, уый тыххӕй. Дӕуӕн бузныг, Людӕ.